Ana, atikaba gukua muntu. Ni gukua bu. Ona boi kumbuka. Nake kibanga kiene kwe. Ni uri tuki kibanga giaki? Ari, nenkania kibanga kiene. Nenkania kibanga kiene. Ndite mecia nakio. Umwende mamutegerua Baita TV, giki ni kiriga ati atane kana akuru bakirwira nduya. Ni tunyamu tunini tumaga ndi no gwatuika ati mbara ni kurikia kwithwa ikionekana tontu bwa gutuika ati kibariuga bakauga kiakiritwe barabarani. Koguo ti muthi na njira abaite kwithwa ati kuruma kanyamu kuma gikaroni giki. Na ni tontu ona bo noka baretanira icangaca na akuru batuika ba kubatigithukania ri, tutiga tuberekere twigue ati ni mbi ino ikuthi na mbere. Riria abitukire. Riria muntu uguo kuneng'ena na muntu ungi akira nduya. Igita riu niriagitire atia? Niriatukire. Na ki maria mataricaga andu nduya. Na igita riu niriagitire atia? Niriatukire. Mama meku riu, mabatere maria gintu kiu. Nontu ni igita ria riao. Igita riao. Ana, atikaba gukua muntu. Ni gukua bu. Ona boi kumbuka. Nake kibanga kiene kwe. Ni uri tuki kibanga giaki? Ari, nenkania kibanga kiene. Nenkania kibanga kiene. Ndite mecia nakio. Gie ki macia mai. Macia kwe mugundo wenu wa macia uya.